Tanısqısı kelmey, toǵızınshını pitkerer gezde xoshlasıw keshesin ótkerip, attestat qolǵa alǵanımızda, ustazlarımız da bizge hayran, er jetip qalǵanımızǵa. Ustazlarımız da bizge hayran, er jetip qalǵanımızǵa. Klasslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi, meniń doslarım. Klasslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi, meniń doslarım. Kózimdegi quwanısh jaslarım, keshirińler bolsa eger ayıp. Sonda da, sonda da, doslarım, jılamay, jılamay xoshlasayıq. Sonda da, sonda da, doslarım, jılamay, jılamay xoshlasayıq. Klasslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi, meniń doslarım. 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 Ómirdiń eń shiyrin ótken demlerin, balalıqtıń shoqlıq erkeliklerin, mektep jıllarında esteliklerin, bárin bir esleyik, klasslaslarım. Tasıdıq talay xatlardı qızlarǵa, teńelgen júzleri ay juldızlarǵa, jandı da tigip jılwa nazlarǵa, tuńǵısh muhabbat dep, klasslaslarım. Saǵındım, saǵındım jaslıq jılların, aytayıq jıynalǵan kewil sırların. Qaydasız, jaslıqta ósken doslarım? Saǵındım sizlerdi, klasslaslarım. Saǵındım, saǵındım jaslıq jılların, aytayıq jıynalǵan kewil sırların. Qaydasız, jaslıqta ósken doslarım? Saǵındım sizlerdi, klasslaslarım. Bala edik, muǵallimdi kúydirgen, qapa qılıp, jónsiz qabaq úydirgen. Xosh kelipsizler. Amanlıqqa, sawlıqqa bersin. Oń bolsın. Oń bola bersin, bereket bolsın bizge. Kózler quwanısıp, kewil suyınsin. Shiyrin diydar bárimizge buyırsın. Jaqsı kúnde kóriseyik, doslarım. Saǵındım, saǵındım jaslıq jılların, aytayıq jıynalǵan kewil sırların. Qaydasız, jaslıqta ósken doslarım? Saǵındım sizlerdi. Assalawma áleykum, húrmetli búgingi keshemizdiń ádiwli ustazları. Assalawma áleykum, húrmetli búgingi keshemizdiń ádiwli miymanları. Mine, búgin Allanıń názeri túsken Nókis rayonı elatı, Nókis rayonı Shortanbay elatı, Kerder atındaǵı nómeri 30-sanlı orta mektebimizdiń 1986-jılǵı tuwılǵan qız-jigitlerimizdiń kópten kútilgen shadiyana 20 jıllıq ushırasıw yubiley keshesine jáne bir mártebe xosh kelipsizler. Kelgen qádemlerińizge gúl bitip, nur jawsın, búgin bayram bayramlarǵa ulassın dep, sizlerdiń qollap-quwatlawlarıńız benen, sizlerdiń qol shapalaqlarıńız benen búgingi keshemizdiń qahramanları 1986-jılǵı tuwılǵan qız-jigitlerimizdi sazlı sáwbetler menen, qoshamet, qollap-quwatlaw, shapalaqlar menen ortamızǵa mirát etemiz. Marhamat! Demlerin, balalıqtıń erkeliklerin, mektep jıllarında esteliklerin, bárin bir eslep klaslaslarım. Tasıdıq talay xatlardı qızlarǵa, teńelgen júzleri ay juldızlarǵa, jandı tergep juwap nazlarǵa, tuńǵısh muhabbat dep klaslaslarım. Saǵındım, saǵındım jaslıq jıllarım, aytayıq jıynalǵan kewil sırlarım. Ósken doslar, saǵındım sizlerdi, klaslaslarım. Saǵındım, saǵındım jaslıq jıllarım, aytayıq jıynalǵan kewil sırlarım. Qaydasız jaslıqta ósken doslarım? Saǵındım sizlerdi, klaslaslarım. Raxmet. Búgingi keshemizdiń qahramanlarına bir qol shapalaq, qoshametler bolsın. Raxmet. Endi, húrmetli qız-jigitler, ustazlarımız benen kórisip aldıq pa? Oń bolsın dep, endi sizlerdi orınlarımızǵa jayǵasıp otırıwlarıńızǵa ruxsat beremiz. Otırıp alıńızlar, marhamat. Orınlarımızǵa jayǵasıp otırıp alayıq. Endi búgingi keshemizdiń ádiwli miymanları, húrmetli ustazlar, húrmetli Kerder atındaǵı nómeri 30-sanlı orta mektebimizdiń 1986-jılǵı tuwılǵan qız-jigitler, jáne bir mártebe qádemlerińizge gúl bitip, nur jawsın, bayram bayramlarǵa ulassın deymiz, aǵayinler. Marhamat, jayǵasıp otırıp alıńızlar. Bárekella. Qádemlerińizge gúl bitip, nur jawsın. Otırıp alıńızlar, aǵayinler. Orınlarımızǵa jayǵasıp otırıp alamız. Telefonlardı óshiremiz, dıqqattı qaratamız, azǵana bir tınıshlıq saqlayıq, á? Bismilladan baslap alayıq. Biriń keldiń awıldan, biriń keldiń qaladan, 20 jıl ótip aradan, saǵındırǵan 20 jıllıq. 93-te mektepke bardıq, ustaz muǵallimlerden bilimler aldıq. Búgin kórip quwandıq, saǵındırǵan 20 jıllıq. Bul zaman bir baǵı bolsa nur zaman, bul zamanda óskenime ırzaman. Búgingi 86-lardıń 20 jıllıq yubiley toyında, qáne, doslar, oynap kúleyik bir zaman. Búgingi merekeler qutlı bolsın, xosh kelipsizler! Raxmet. Endi, húrmetli ustazlar, húrmetli qız-jigitler, búgingi merekemizdi baslamastan aldın xalqımızda dana gáp bar, "Óli sıylaǵan bay boladı", deydi. Aramızdan erte ketken marhum ustazlar bar, jasına jetpey ketken marhum qádirdan klasslas doslar bar. Hámmemiz ornımızdan turıp, azǵana bir tınıshlıq saqlap, marhum ustazlarımızdı, marhum qádirdan doslarımızdı bir azǵana eske alıp qoysaq. Xalqımda meniń naqıl bar, óli sıylaǵan bay bolar. Aǵıp turǵan dáryanıń toqtap qalǵanı sol jaman, tiri júrgen insannıń erte ketkeni sol jaman. Marhum ustazımız jatqan jerler jaylı bolsın, jaylar jannattan bolsın dep, Talipova Roza apamızdı bir eske alıp qoyayıq, aǵayinler. Yalǵanshı da yalǵanshı, yalǵanshı da yalǵanshı, aldaydı eken-aw adamdı alǵanshı. Búgin kórgen erteń joq, kózdi ashıp jumǵansha. Ayı jetken adamlar ayrılmay ketip baratır. Jılı jetken adamlar jılaslap ketip baratır. Jasamay tolıq jasıńdı, sum ájel qaydan asıldı? Klaslaslarıń eslep tur, kótershi, Mirat, Iqlas, Zulfiya, basıńdı. Marhum qádirdan klaslas doslarıńızdıń jatqan jerleri jaylı bolsın, jayları jánnattan bolsın. Bir eske alıp qoyayıq. Raxmet, otırıwǵa ruxsat etemiz, aǵayinler. Mine, marhum ustazımızdı, qalaberdi, marhum qádirdan doslarıńızdı eske alıp atırmız. Jatqan jerleri jaylı bolsın, jayları jánnatıy bolsın deymiz, aǵayinler. Endi búgingi keshemizdiń ádiwli miymanları, jáne bir mártebe merekelerimiz qutlı bolsın, bayram bayramlarǵa ulassın dep, búgingi merekemizdi, búgingi sonday bir ájayıp shadiyana 20 jıllıq keshemizdi ashıp beriw ushın ortamızǵa Náwbetov Iqlas aǵamızdı qol shapalaqlar menen ortamızǵa mirát etip qalamız. Marhamat, Iqlas aǵa, kelińiz. Assalawma áleykum. El aǵasız bolmaydı. El aǵasız bolmaydı, suw saǵasız bolmaydı. Búgingi merekemizdiń jas úlkeni, mine, Kerder atındaǵı mektebimizdiń burınǵı direktorı, húrmetli házirgi ádiwli ustazımız Iqlas aǵa, xosh kelipsiz. Bayram múbárek bolsın deymiz búgingi keshemizdiń qahramanlarına, qádirdan mine kásiples apalarımızǵa, qádirdan doslarıńızǵa búgingi bayram menen qutlıqlap qoysańız, marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli oqıwshılar. Búgin eldiń arasında 20 jıl bolıp qalıptı. Hámmemiz jıynalıp, usınday awızbirshilikte otırıpsızlar. Sol 20 jıllıq merekemiz qutlı bolsın, birinshiden. Mine, 20 jıl hám bir ańsat jıl emes, qarap tursań. Biraq bizlerge demde ótip ketkendey. Mine, 20 jıldıń ishinde ne degen ózgerisler bolıp atır eken. Mine, mektepten shıqqanlı beri jańaǵı hár túrli tosqınlıqlar, hár túrli jeńisler, hár túrli quwanıshlardı kórip atırsızlar. Mine, 20 jıl hám ańsatlıq penen ótpeydi eken, biraq qarap tursaq. Mine, sonday awızbirshilikti bir eske alayıq, mektepti eske alayıq, bir-biri menen oqıǵan oqıwshılarımızdı, doslarımızdı kóriseyik dep, mine, jıynalǵan ekensizler. Sol awızbirshiligińizge raxmet sizlerdiń úlken. Sonday awızbirshilikte hár waqıtta bola bersin. Sonday awızbirshilik bolsa, xojalıqta da, úylerde de, semyalarıńızda da awızbirshilik boladı degen túsiniktemen men. Endi ne deymen men? Mine, kópshiligińiz awılda, kópshiligińiz uzaq jaqlarda, Qazaqstanda házir júripti adamlar. Burınǵı dáwirdegidey bir jerde toplanıp jasaǵandı qoydıq házir. Hámmemiz sol hár jaqta. Sebebi ne ol? Sebebi turmıs. Turmıs. Sebebi turmıs, biz sol jaqsı jasawımız ushın sol shet ellerge ketip atırmız. Shet ellerdegi dástúrlerden kórip atırsızlar. Shet ellerdegi xalıqlardan kórip atırsızlar. Bizlerdiń xalqımızǵa qaraǵanda qanday? Bizler kelip bolıp, awılǵa kelip, Qudaǵa shúkir deysiz, solay emes pe? Biziń awıl jaqsı eken bayaǵıdan, burınǵıdan degen táwbege de kelemiz. Mine, hámme qıyınshılıqlardı kórip atırsızlar. Mine, sizlerge aytatınım, endi 20 emes, 40 jıl, 60 jıl da ushırasıw berińler. Ámin. Soǵan jetkersin hámmeni. Sizlerdiń semyalarıńızda amanlıq bolsın, sol toy-mereke bolsın. Hesh xabarshılıq nárse bolmasın. Raxmet sizge. Qáne, shapalaqlar qayda? Mına 86-lar házir mına 20 jıllıqqa emes, bir hákimniń selektorına kelgendey bolıp turmız házir da. Hámmemiz oń qoldı kótereyik, oń qoldı kótereyik. Kimde kim oń qolın joqarıǵa kótermese, sol adamnıń qoltıǵı jırtıq boladı, aytayın. Ekinshi qoldı joqarıǵa kóteriń. Búgingi 20 jıllıǵımız ózgeden ózgeshe, basqasha bolsın degenler bir shapalaq urıp qoyayıqshı, qáne. Há, qalay deysizler? Raxmet. Raxmet. Endi mına 20 jıllıq kópten kútilgen bayram, yubiley, mına qabaqlarıńızdı ashıp, qushaǵıńızdı ashıp, barıńızdı shashıp otırıń. Quda qálese, 20 jıllıǵımız ózi-ózi jawıp keter degen úmittemiz, aǵayinler. Awa. Endi házirgi ortamızǵa Nókis rayonı Shortanbay elatı Kerder atındaǵı nomer 30 sanlı orta mektebimizdiń házirgi direktorı Medet aǵamızdı qol shapalaqlar menen ortamızǵa mirát etemiz. Marhamat, Medet aǵa, assalawma áleykum. Bayram múbárek bolsın deymiz. Assalawma áleykum, húrmetli, qádirdan ustazlar, húrmetli oqıwshılar. Mine, demniń arasında jańa Iqlas aǵa ustazıńız hám aytıp ótti. Demniń arasında 20 jıl kózdi ashıp bir jumǵansha ótip ketti. Mine, búgin bereyin dep atırǵan merekeńiz, 20 jılda bárińiz bir ushırasıp, kishkentay waqıtlarıńızdı sóylesip, bir quwanıshıp, diydar nesip kórisip atırsız. Usı bayram menen mektep jámááti atınan, ózimniń atımnan shın kewlimnen qutlıqlayman. Ilayım, ele ul-qızlarımız bar, mına er balalar bar. Bul ómirde ne árman etseńiz, ilayım, sol hámmesi orınlansın. Ullarıńız bar, qızlarıńız bar, sol ullarıńızdan, qızlarıńızdan ne jaqsı niyet etse, ilayım, etseńiz, hámmesi orınlansın. Bir baxıtlı, taxtlı, jaqsı shańaraq bolıp jetilsin. Ilayım, Quda qálese, 30 jıllıqta, 40 jıllıqlarda da ushırasa bergeymiz. Mına ádiwli, húrmetli ustazlarımız, ilayım, aldımızda aman bolsın. Bizlerdi hám usınday yash úlkenler ustazlıqqa jetkersin. Ilayım, bayramlarıńız oń bolsın, jaqsı ótsin. Raxmet. Jáne de búgingi bayram menen qutlıqlaw ushın ortamızǵa ustazımız Atashev Yusuf aǵamızdı qol shapalaqlar menen ortamızǵa mirát etemiz. Raxmet. Assalawma áleykum, xosh kelipsiz. Assalawma áleykum, húrmetli ustazlar, mine, oqıwshılarımız, sol oqıǵan jerińizge xosh kelipsiz. Jaqsı bir baslama menen kelip atırıpsız, oń bolsın. 20 jılda sol bir-birińizdi qutlıqlap, ustazlarıńızdı qutlıqlap, húrmet etip, kele berip atırsız, oń bolsın. Sol, bilemiz, hár kim ózińizdiń tarawıńız benen, ózińiz kásibińiz benen jumıs islep atırsız, jumıslarıńızda tasqın tabıslar, aldıńızda aǵalarıńız, tuwısqanlarıńız aman bolsın. Quda qálese, bunnan bir jaqsı yubileylerde kórisiw nesip etsin. Usı mekteptiń kollektivinen raxmet, mine, kútip alıp atırıptı. Jumıslarına tabıs, Quda qálese, jetiskenlik kóp bolsın. Hámme usınday kóp tileymiz. Raxmet, saw bolıńızlar. Jáne de merekemizdi, búgingi bayram menen qutlıqlaw ushın ortamızǵa ustazımız Oralbay aǵamızdı qol shapalaqlar menen ortamızǵa mirát etemiz. Marhamat, Oralbay aǵa. Assalawma áleykum. Marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli ustazlar, shákirtler, endi mına ul-qızlar boldıńız ǵo. Búgingi bayramlarıńız qutlı múbárek bolsın. Úylerińde jaqsı niyet, quwanısh toylar bolsın. Bizlerdi joytpaǵanıńız ushın sizlerden úlken minnetdarmız. Saw bolıń, salamat bolıń, ustazlarımız aldımızda aman bolsın. Oń bolsın jáne bir márte. Raxmet, ustaz. Endigi tilek náwbeti, endi сразу mına Oralbay aǵadan keyin Aralbay aǵaǵa bermesek bolmaytın shıǵar endi, ya? Qol shapalaqlarımız benen Oralbay aǵadan keyin Aralbay aǵamızdı shaqıramız, marhamat. Shapalaqtı qattı-qattı uramız. Oy, bárekella. Kel, ustaz. Assalawma áleykum. Mereke qutlı bolsın, bayram múbárek bolsın deymiz, bir jaqsı tilek bolsın. Húrmetli ustazlar, mine, búgin bir 20 jıllıq penen bizler bir sıylap, mektepti kóreyik dep, mına oqıwshılarımız jıynap atqan eken. Sol birinshi mına ustazlar, mına Iqlas aǵa degen meniń ustazım, meniń klass júrgim boldı. Bazı Serebrovlardan oqıttı, mısalı. Solardan bizler waqıttı esaplap, keshe 40 jıl ótkerdik. Solardı kútip aldıq. Mine, sonday sizlerge jaqsı niyetlerim, mine, aytqan tilekler bári qabıl bolsın. Qudayım sol hesh waqıtta júzlerińizden qayǵı bolmasın, sol kúlki bola bersin sol. Ilajı bolsa bir-birimizge quda-qudaǵay bolıp ketiń. Sonday bir jaqın niyetlerińiz kóp bola bersin. Jáne bir márte qutlıqlayman. Jáne bir qutlı bolsın. Raxmet, ustaz. Aytqan tilekler qabıl bolsın dep, jáne de ortamızǵa ustazımız Jeńis aǵamızdı qollap-quwatlap, xoshametler menen mikrofon janına mirát etip qalamız. Marhamat, Jeńis aǵa. Assalawma áleykum. Mereke qutlı bolsın deymiz. Marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli ustazlar, oqıwshılar, jaslar. Mına búgingi merekeńiz qutlı múbárek bolsın. Minekey, demde kózdi ashıp jumǵansha bir 20 jıl ótip ketken eken. Men házir esaplap otırman dep qarasam, sol gezleri men 30 jasar ekenmen da. Qara, házir 55-ke shıǵıp qaldım. Qudayım, jáne bir márte usınday bayramlarıńız qutlı bolsın, shańaraqlarıńızda amanlıq bolsın. Mına jas úlkenlerimiz aldımızda aman bolsın. Raxmet. Endi ortamızǵa A háribin úyretken, ruchka menen dápterge alfavitti jazdırıp úyretken ustazlarımız bar. Qollap-quwatlap otıramız. Qol shapalaqlarıńız benen ortamızǵa Anar apamızdı shaqıramız. Marhamat! Anar apa, assalawma áleykum. Mereke qutlı bolsın. Bayram múbárek bolsın deymiz. Neshinshi klassta qabıllap aldıńız bulardı? Birinshi klasstan baslap qabıl etip aldım. Birinshi klasstan baslap neshinshi klassqa deyin oqıttıńız? Tórtinshi klass. Anar apamızdıń oqıwshıları, qol kótereyik, podpischikleri. Házirgi til menen podpischiki deyseń bulardı. Oy, bárekella. Birinshi klasstan tórtinshi klassqa deyin, ya? Naǵız ana erke waqtı ǵoy endi bulardıń. Ya? Mamaları menen keledi, papaları menen keledi, sonday emes pe? Marhamat, bir jaqsı tilek aytıp, bayram menen qutlıqlap qoyamız. Assalawma áleykum, búgingi keshemizdiń miymanları hám oqıwshıları. Minekey, aradan 20 jıl ótip, ózlerińizdiń bilim alǵan mekteplerińizge dúz-nesip etip kelip, minekey, sizlerge bekkem densawlıq, jumıslarıńızda tabıs, shańaraqlarıńızǵa amanlıq, ózlerińizdiń iyelegen kásibińizdiń jetik mamanı bolıwlarıńızǵa tileklespen. Mektepke qádem basıp kelgende kishkentay bala edińiz. Appaq aq qaǵazǵa usap kelgen oqıwshılarıma ózleriniń ómirinde jol tawıp bere alǵan bolsam, ózimdi baxıtlı insanman dep oylayman. Mektepke qádem basıp kelgende, qolıńa birinshi ret ruchka, qálemdi uslaǵanda, A háribin tuńǵısh ret aytqanda, men ózimdi baxıtlı ustazben dep quwandım. Oqıwshılarım birge bilim alıp, birge oynap ósken doslarıńızdı arańızdan sum ájel erte alıp ketti. Júrekler órtengen, júrekler órtenip saǵınıshtan. Júrekler órtenip saǵınıshtan. Tilek arnap júrekler alıp ushqan klasslaslarıń qıymastan eske alar bul birge júrgen kúnlerińdi eske alıp. Marhum Iqlas balam menen Zulpiya qızıńdı bir minutqa eske alsaq. Iqlas balam menen Zulpiya qızım, jatqan jeri jaylı bolsın, topıraǵı torqa, janları jánnette bolsın. Qalǵan jasların perzentlerine bersin. Ata-anasına sabır, kúsh-quwat, bekkem densawlıq tileymen. Oqıwshılarım ómirde hesh waqıtta súrnikpegeysiz. Tobıńız buzılmasın. Minekey, 20 jıl merekesinde barlıǵıńız jıynalıp kelip otırǵan ekensiz. 30, 40, 50 jıl merekelerińizde hám de ózlerińiz bir-birińiz benen jaqsı kúnlerińizde duz-nesip kórisiw nesip etsin. Minekey, búgin bilim alǵan ustazlarıńızdı eslep, qádirlep, keshemizge mirát etip otırǵan ekensiz. Sizlerge mıń alǵıs. Raxmet. Semyalarıńızda amanlıq, densawlıq, jumıslarıńızda tabıs, usı jas úlkenlerińizdiń jolların berip, ata-anańızdı, ustazlarıńızdı quwandırıp júre bergeysiz. Raxmet. Raxmet, Anar apa. Qabıl bolsın aytqan tileklerińiz. Bárekella, mına qalǵan muǵallimlerge sóz qaldı ma? Bárin aytıp tasladıńız ǵoy. Jáne de tileklerimiz arqalı jalǵastıramız. Ustazımız Qálligúl apamızdı xoshametler menen, shapalaqlar menen mikrofon janına mirát etemiz. Qáne, Qálligúl apa! Ay, bárekella, assalawma áleykum. Iyninde aq jawlıǵı, bekkem ele sawlıǵı, kóbeye bersin bunnan da aqlıǵı menen shawlıǵı. Úyińizdiń tórine jarasatuǵın-ám analar, jaqsılıqqa shaqırıp baqıratuǵın-ám analar. Qarıysı bar úydiń páriysi bar, anası bar adam hesh qashan qartaymaydı. Aldımızda aman júriń, etegińiz aqlıq, shawlıq, quwlıqqa tola bersin. Altın basıńız aman bolsın deymiz, marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli jas úlken ustazlar, kásiplesler, oqıwshılarım. Mine, búgin sebep penen diydar kórisip, 20 jıl degende kórisip atırǵan oqıwshılarım, mine, qádem basıp mektebin bir kóreyik, esiteyik dep kelip atqan ekensiz, qádemlerińizge gúl pitsin. Densawlıqlarıńız bekkem bolsın, hámiyshe usı jaqsı kúnde, jaqsı toylarda, jaqsı bir kúnlerińizde ushırasıw nesip ete bersin. Mine, húrmetli oqıwshılar, sonday bolıp kelgen meni birinshi atımdı shıǵarǵan, birinshi kategoriyanı alıp bergen usı 86-jılǵı oqıwshılarım meniń. Ustaz bilim atqa miyasar etken usı 86-jılǵı oqıwshılarım meniń. Raxmet sizlerge. Usınday oqıwshılarım menen men maqtana alaman. Hám meni maqtap júripti. Eske alıp, minekey, raxmet. Mine, endi eslep atırmız, Qudayım olardıń jolları jánnet, jayları jánnette bolǵay hámiyshe. Endigi jaǵında hesh qashan toplarımız jazılmasın, bárqulla sol ózlerińiz juplarıńız benen birge teńnen qartayıp, teńnen ráhátin, ul-qızlarıńızdıń ráhátin kórip júre bergeysiz. Tilek kóp. Raxmet, Qálligúl apa. Saw bolıń. Birinshi ustaz, birinshi márte esittim, oqıwshılarımmen maqtanaman dep. Mısalı, kóp jerlerge barsaq, mınaw usı oqıwshılar meniń shashımdı aǵartqan deydi. Birinshi kategoriyaǵa bergen dep maqtandı bala. Xoshamet, shapalaqlar bolsın, saw bolsınlar. Raxmet. Jáne de tileklerimizdi dawam ettiremiz. Jáne de klass basshımız, ustazımız qol shapalaqlar menen Gúlmira apamızdı ortaǵa shaqıramız, á? Gúlmira apa, kelińiz. Assalawma áleykum. Mereke qutlı bolsın deymiz. Xosh kelipsiz. Kúlkiń menen sın-sımbattı buzbaysız, qarap tursam 15 jasar qızdaysız. Ilayım, oqıwshılarıńnıń ıǵbal-baxtına 80, 90, 100 jasta tap solay turǵaysız. Aldımızda aman júriń. Saw bolıńızlar. Raxmet. Sizdi kórdim, qáyinelemdi kórgendey boldım. Uqsap keter eken de. Marhamat, bir tilek bolsın, qáne. Assalawma áleykum, húrmetli ustazlar, húrmetli 86-jılı oqıwǵa kelgen anamnıń eń jaqsı kórgen oqıwshıları. Qalaysız, densawlıqlarıńız jaqsı ma? Bala-shaǵalarıńız aman ba? Húrmet etip, anamnıń ornına ustaz etip shaqırıp atqan ekensiz. Qudayım, Alla razı bolsın hámmeńizden. Anamnıń jayı jánnette bolsın. Kórmegen qızıqların bizler kórip atırmız, minekey, hesh waqıtta. Jollarıńız hesh waqıtta ne bolmaǵay. Bir jaǵınan quwanıp turıppan, bir jaǵınan kewlim tolqıp turıptı. Kewlińizdi buzǵan bolsam, keshirersizler. Minekey, 20 jıllıq merekeńiz hámmeńizge oń bolsın. Hesh waqıtta tobıńız jazılmasın. Barlıq waqıtta ózlerińiz jaqsı niyetti kórsin, toydı kórsin, ul ósiriń, qız ósiriń, solardıń ráhátin juplarıńız benen teń bólgeysizler. Raxmet hámmeńizge. Raxmet, Gúlmira apa. Endi ustazımız Roza apamızdıń jatqan jerleri jaylı bolsın, jayları jánnattan bolsın. Sol apamızdıń kóre almay ketken qızıqları ilayım sizlerge buyırsın. Alladan sorayman, Alla taala hár bir insandı jılatpaǵay. Alla taalam hár bir insandı muńaytpaǵay. Tile dese jaqsı tilek. Tile dese jaqsı tilek. Ne aytıwdı biler edim. Toqtamasın soqqan júrek, hámmeńizge densawlıq tiler edim. Ómirdiń shadlıǵın, kewildiń haqlıǵın, júrektiń pákligin tileymen, aǵayinler. Aldımızda aman júrińizler. Saw bolıń, Gúlmira apa. Marhum ustazımız, mine, Roza apamızdıń perzenti Gúlmira apamız hám búgingi bayram menen qutlıqlap atır. Aytılǵan tilekler perishteniń oń qulaǵına shalınıp, Alla taalamızdıń dárgayında qabıl bolsın deymiz, aǵayinler. Endi qalǵan tileklerdi qısqartamız, húrmetli ustazlar, qalǵan tileklerimizdi keshte restoranda dawam ettiremiz. Házir azannan beri saat 8-den baslap mına kishkentay oqıwshılarımız, balalarımız arnayı bir ózleriniń nomerlerin tayarlap kelgen qusaydı. Solardı birinshi berip alsaq. Házir endi mına ustazlarımızǵa arnayı sawǵalarımız bar, ya? Toydıń kórki podarki, shaydıń kórki zavarki, traktordıń kórki solyarki, jaydıń kórki malyarki deydi. Podarki, studiya muǵallimlerge podarkiler tapsıra beremiz. Qáne, ay, bárekella. Titirep qádem taslaydı úlken kólik, tańlaw jarıs waqtında medallardı úyip qırman shashlaydı. Pútkil seniń Shapalaq urıp turayıq, xoshamet qayda? 86lar! Siz bárin bilesiz, dana muǵallim. Sizdi umıtpaymız, sálem, muǵallim. Jas áwladlar keleshekke baratqan, ustazdım dep sıylap arqa súyegen, qalıń elge bilim nurın taratqan, men muǵallim degen xalıqtı súyemen. Aldımızda aman júrińizler. Mektep sajdagáhım, shákirt arıń dur, qıp-qızıl miynetiń otlı jalın dur. Jolıń ullı húrmet, ornıń qalıń dur. Xalıq qádirlegen áziz muǵallim. Siz arqalı ósti aqıl sanamız, xalıq Watan deydi kewil xanamız. Hár shańaraq ul-qızları arqalı siz xalıqtı oqıtasız, muǵallim. Pútkil seniń aqıl sanań, muǵallim. Siz bárin bilesiz, dana muǵallim. Otıramız, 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 otıramız. Otırıń, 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 otırıń. Bárekella. Ustazlarım, aldımızda aman júrińizler. Ustaz atańday ullı deydi, aǵayinler. Ustazdıń kásibi iyne menen qudıq qazǵan menen barabar deydi. Bir hárip úyretken ustazıńa 40 jıl sálem ber degen naqıl bar dana xalqımızda. Aldımızda aman júrsin. Altın basları aman bolsın. Biriń hajı ata, biriń hajı mama bolıp, esigimizdiń tórinde perzentlerge aq tilek, aq pátiya beriw bárshemizge nesip áylesin. Búgingi merekeler qutlı bolsın. Jáne bir mártebe xosh keldiń, miymanım, sapa kelipsizler. Endi, húrmetli ustazlar, húrmetli kerder artındaǵı nomer 30 sanlı 1986-jılǵı orta mektebimiz pitirgen qız-jigitlerimiz, mine, shákirtlerimizdiń, qalaberdi, usı mektebimizdiń oqıwshılarınıń atınan eksklyuziv nomerler tamashalaymız. Qol shapalaqımız qáne ketti? Assalamu aleykum. elge belgili insanlar bolıp atırsızlar. 20 jıl diydar ǵániymet, sizler menen kórisip turǵanıma qattı quwanıshlıman. Anamnıń ornına sizlerge anaday bolıwǵa háreket etemen. Minekey, kóbińizdi 20 jıl dawamında kórgen joqpan. Qaysılarıńız qay jerde, qanday kásipte, azǵantay tanıssam, ya. Ózim Dosova Gúlnura Maqsetovna, házirgi waqıtta Qanlıkól rayonında kásip-óner mektebinde matematika, informatika muǵallimi bolıp islep atırman. Raxmet bárińizge, anamnıń ornın joytpay, bılay húrmetke, izzetke bólep otırǵanıńız ushın. Alla razı bolsın hámmeńizden. Raxmet bárińizge. Náwbetshi men, Aliyev Shımıbay, Tilewxanova Júzimgúl, Tilewqulova Indira sabaqta joq. Nargiza Nurbaevna, usı mektepte oqıp tálim aldım. Házirgi kúnde usı Nókis rayonına qaraslı úshinshi sanlı mektepte baslawısh klass muǵallimi bolıp jumıs islep atırman. Shańaraqlıman, úsh perzenttiń anasıman. Men Turdıshov Isaq Rasulevich, usı mektepte oqıp, Tárepova apamnıń klasında oqıp, usınday jaǵdayǵa jetip házir. Segiz balanıń ákesi. Jaqsı. Jumısım házir jeke ózim. Assalawma áleykum, klaslaslar. Men Nurıllaeva Jáydegúl Qoshqarbaevna. Shańaraqlıman, úsh qız, bir balam bar, Allanıń bergeni. Kásibim boyınsha terapevt, UZIst vrachpan. Házirgi waqıtta magistratura jónelisinde diagnostika fakultetinde oqıp atırman. Usınıń barlıǵı Talipova Roza apanıń baslamasında, sol A háripten úyretip, sol joqarǵı klassqa qádem attırıp, hár bir etapta, hár bir ómirimniń, máselen, kishi klass, joqarı klass, liceyde oqıdım, medinstitutta oqıdım, keyin hár qanday sertifikatlardı alıwda, hár qıylı kategoriyalardı alıwda usı apamızdıń úlesi úlken dep oylayman. Jáne de, máselen, men usı jerde bir nárse aytıp ketpekshimen. Hár bir mektebimizdiń muǵallimleri sabaq bergen waqtında sol muǵallimniń pánin, sol muǵallimniń ózin jaqsı kórip qalatuǵın dárejede úyretti. Máselen, tariyxshı Námixan apaday bolıp qalǵım keledi dedi. Angliyskiy Perdexan apaday, jáne biologiya muǵallimimiz Yusip aǵaday, sonday bir jaqsı bergen bolsa kerek dep oylayman da, biologiya muǵallimi bolǵım keldi, angliyskiy bolǵım keldi, в конце концов, vrach kásibin, ózimniń jaqsı kórgen kásipti iyelep, házir joqarı kategoriyalı vrach bolıp islep atırman. Jáne de sol etaptı balalarımnan sorayman da, muǵallimiń qanday yamasa qanday sabaq beredi demeymen da, sen qaysı muǵallim bolǵıń keledi deymen da. Baslawısh klass muǵallimi bolǵım keledi deydi olar. Значит, sol praktikadan alǵan nelerim, oylarım durıs dep oylayman. Máselen, sol muǵallimniń bergen tálimine qarap bizlerdiń bilimimiz arttı, rawajlandıq, xalıqtıń eń bir aldındaǵı insan bolıp, sonıń arqasında mine shańaraǵımdı jaqsı terbetip otırǵanıma mıń-mıń alǵıslar aytaman. Jayı jánnette bolsın. Sol ómir jasın aqlıqlarına, shawlıqlarına bersin. Hár bir júrgen jerimde eslep júremen. Sebebi basqa sırt ellerge shıqqanımızda da olar aytadı, kóbinshe qaraqalpaqtıń Moynaqtan kóplew bilgish dep ne qılıp qalǵan da, a tak men Nókis rayonınan, Shortanbaydan dep aytqannan keyin уже ol jerde de jaqsı muǵallimler bar eken ǵo degen túsinikler ketedi. Sol. Raxmet. Men Aqbaev Dástan Yusupbaevich, usı mektepten bilim alıp, tárbiya aldıq. Roza apamızǵa mıń-mıń raxmet. Házirgi tańda úsh perzenttiń ákesimen, úsh qızım bar. Sharwashılıq penen aynalısamız házirgi kúnde. Boldı ma? Tórt balanı baǵıp. Men Naydıbaev Yaǵmur Paraxatovich. Men Eliwbaeva Alshanova, usı 30-sanlı Kerder mektebin 2004-jılı bitirip, búgin mine 20 jıllıq bas qosıw, gezlesip turıp atırman bárine. Aman-túwel kórip turǵanıma quwanıshlıman bárine. Bárińe qutlı bolsın. Eń aldı menen alǵashqı ustazım Tabipova Rafiqanı eske alaman. Ol kisiniń jatqan jerleri jannattan bolsın. Ol kisiniń kórmegen qızıqların ulları, qızları kórsin. Qudayım bizden ırza bolsın. Ol kisi bizge jan-táni menen, ne deymiz, sabaq berdi, alǵa jeteledi. Alǵash ret ruchkanı ustatqan, áripti tanıtqan, qalay otırıwdı, qalay kiyiniwdi, ata-anamızdı qanday sıylawdı, sol kisi úyretti bizge. Áweli Alla, endi ekinshi mektepte anamız, ekinshi anamız ustazımız boladı ǵoy, sol kisi bizge bilmegendi bildirdi. Ne deymiz? Óziń haqqında. Bárin qutlıqlayman usı 20 jıllıq bas qosıw menen. Semya haqqında ayt. Óziń tanıs. Men ózim. Neshe balań bar usı kúnge? Men házirgi waqıtta Mańǵıstaw oblası, Qazaqstan Respublikası Mańǵıstaw oblası, Beynew awdanında turaman. Usı sebep ǵoy 20 jıl. Ózi nesip etken eken. Eki ulım bar, Qudayǵa shúkir. Áytewir, úlken oqıwlarda oqımasaq ta, usı dárejege jetip turǵanımızdıń ózi úlken jetistik dep bilemen. Ustazıma, klastaslarıma, bárine raxmet aytaman. Usınday bas qosıp atır. Rústem, saǵan erekshe alǵıs aytaman. Basımızdı qosıp, usı jılı bastalı degennen kúyip-pisip, áytewir, júrsiń, bizlerdiń basımızdı qosıwǵa háreket etip. Semyada, áytewir, tabıs tileymen, baxıtlı bolıńlar. Mediamızda mine alıp qalsam. Joq, bılay eteyik te, qısqa nusqa aytayıq ta. Iya, óytip sozıp tura bermey. Onı anayaqta ayta bersin. Ismailova Baxıtgúl Joldasbaevna, usı mektepte oqıdım, usı Oraz apanıń oqıwshısıman. Házirgi kúnde úy biykesimen, eki qız, bir ulım bar. Men Saidov Furxan Qurbannazarovich, házirgi kúnde awıl xojalıq boyınsha diyqanshılıq isleymen. Usı mektepte oqıdım. Roza apam menen soǵan kóp raxmet aytaman. Házirgi kúnde tórt perzenttiń ákesimen. Men Yusupova Nasiba Sharapatdinovna. Eki uldıń anasıman. Nókis qalasındaǵı roddomda akusherka bolıp isledim. Házir endi úy biykesimen, dekrette. Mıń alǵıs Roza apaǵa, jayı jánnetten bolsın. Sonıń arqası dep bilemen. Men Palwanov Sedat Qutlıbaevich, házir metallurgman. Úsh balanıń, eki bala, bir qızım bar. Sol. Eki perzenttiń ákesimen. Awıl xojalıq tarawında diyqanshılıq penen baylanısaman. Omarov Bahadır Qalbaevich, eki perzenttiń ákesimen. Qazaqstan oblasında jumıs isleymen. Xojalıq baǵıp atırman. Janbiyarov Isa Madiyarovich, bala-shaǵam bar. Eń awıl boyınsha diyqanshılıqta isleymiz. Assalawma áleykum. Men Abdiraxman Quralovich, sol úsh qızdıń ákesimen. Házirgi waqıtta Qazaqstanda jumısta. Ótepova Sániya Muxtarbaevna, usı mektepte bilim alıp, tárbiya alıp óstim. Házirgi waqıtta eki ul, eki qızım bar. Qazaqstanda Almatıda turaman. Usı mektepte oqıǵanıma óte quwanıshlıman. Barlıqlarıńızdı qutlıqlayman. Roza apamızǵa mıń alǵıs, jayı jánnette bolsın. Men Seytnazar Xojinazar Baynazarovpan. Házirgi waqıtta sharwashılıq penen aylanısaman. Basqa ne deyin? Neshe balań bar? Bir balam bar. Men Aqbaev Rústem Esbaevich. Házirgi waqıtta Nókis rayonına qaraslı nomer 3-mektepte ruwxıylıq zamdirektorı bolıp islep atırman. Tórt balanıń ákesimen. Hámmeńizge áwmet, bayram qabıl bolsın. Bala-shaǵań bar? Bala-shaǵam bar. Sol diyqanshılıq boyınsha tarawında isleymen. Jáne bir márte hámmeńizdi kórgenime júdá quwanıshlıman. Hár birińizge densawlıq, shańaraqlarıńızǵa amanshılıq. Hesh waqıtta jolıńız jazılmasın. Ózińizge kórsetken perzentlerińizdiń ráhátin teńshe kórgeysiz. Úylenbegenler tezirek úyleniwge usınıs etemen. Úylengenler perzentlerińizdiń jaqsı niyetlerin, jaqsı kúnlerin, usınday basıńız minekey jıynalıp atırıptı 20 jıllıqta. Qalǵan jaqlarında toyıńız buzılmasın. Usınday jaqsı niyetlerińizdi, jaqsı kúnlerińizdi birge bólisip júre bergeysizler. Raxmet. Jáne bir márte anamdı bir jaǵınan ózim mektebimdi, rasın aytsam, pitkerip ketkeli kelmegen ekenmen mektebime. Diydarın esitip, kelip atırǵanımnan júdá qattı quwanıshlıman. Sizlerdi kórgenimnen de júdá quwanıshlıman. Baǵana kúnlerińiz, kóbińizdi tanımay qaldım, keyninen kózlerińizdi kórgennen keyin barıp tanıdım, e, awa, dep. Jáne bir márte hámmeńizge raxmet. Quday Alla razı bolsın. Meniń esimnen qattı shıqpaytuǵın nesi, mamam hesh balaǵa ne emes edi. Anam sabaq ótip atqan gezde bir márte kelip, jáne de otırıp, hámmesi balalardıń qasında jıbırlap júre beretin edi ǵoy, hesh otır, ya sen óytpediń, sen búytpediń degen nárseni kórgen joqpan. Bir márte, bilesizler, men anam túshkirge jeti márte túshkiretin edi, bilesizler. Bir márte hesh bir túshkirgenin kórmegen ekensizler. Men sabaqtan kelip, bir ol gezde komissiya kelip atırıp edi, esimnen ulıwma shıqpaytuǵın zat. Sırtta komissiya kelip atır, hámme shıbırlasıp atırsız, barlıǵıńız birden. Izli-izinen jeti márte túshkirip, hámmeńizge baqırǵanday bolıp, tım-tırıs qalıp qoydım. Birinshi márte kórdim sizlerdi sonday tım-tırıs bolıp ketkenińizdi. Qattıǵa, jáne bir márte aytaman, qattıǵa quwanıshlıman. Sizlerdey perzentleri barınan, sizlerdey oqıwshıları barınan. Máselen, anam birinshi 76-77-jıllarda 20 jıllıqqa, odan keyin 79-larda oqıptı, olardıń nesine dep hesh qaysısına kele alǵan joq edim. Ol waqıtları hesh nem joq edi. Minekey, sizlerdiń neńiz benen kelip atırıppan. Ózbekstan menen pitkergenimizge 30 jıl bolayın dep turıptı. Qudayım, sizlerden bir 30 jıllıqlar, 40 jıllıqlar, 50 jıllıqlarda da usınday basıńız birigip, jaqsı niyetti, jaqsı kúnlerdi birge bólisiwińizdi tilep qalaman. Raxmet. Partawız sekirip ketsin. Qanday? Samolyot jasap ushırayıq pa, ya? Qaǵazdan samolyot jasap ushırayıq. Bir-birine jetpey ma, ya? Kóp adam birden tanıdı. Ótkende bayramdı óttim, ayaqta ózgerip ketken. Bayram ózgerdi, Ramazan da ózgerdi. Shashıń da qartaydı ma? Shashım da qartaydı, Qudayǵa shúkir. Bizlerdiki jaman da túsip atır ǵoy. Aǵa, ǵoy. Sol awılıńızda qız bolsa kórip atır, bilmeymen, mına ne. Qız tawılmay shashıp. Qız tawılmay. Ya, tawıp qoyıp pa? Sen Hárkim balasın soradı. Eki balam berdi. Oń bolsın. 87-de sińlińiz bar edi ǵoy? Assalawma áleykum, oqıwshılar. Otırıńlar. Búgin náwbetshi kim edi klassta? Qadırova Nasiba. Qadırova Nasiba. Klass oqıwshıları túwel. Túwel me? Hámmesi túwel. Qalǵanı boladı, otırıńlar. Úyiniń sebebi arqalı keshigip keliwi múmkin. Házir qaysı sabaq boladı? Qaysı sabaq boladı? Ana til sabaǵı. Ana til sabaǵı. Men Qıdırbaeva Qálbiyke Nazarbay qızıman. Tórt balam bar, házir úy biykesimen. Jaqsı. Assalawma áleykum, ustaz hám klasslaslar. Men Ótepbergenov Meylis Ótemuratovich. Úsh qızdıń ákesimen. Úy biykesi qızlar. Sol úydiń nesi? Boladı. Assalawma áleykum, ustaz, doslarım. Búgin 20 jıllıǵımız oń bolsın. Mına 20 jılda kórisip turmız ǵoy. Qosjanova Gózzal Quwanıshbaevna, tuwıw bóliminde hámshira bolıp isleymen. Semyalıman, úsh balań anasıman. Ustaz, sizge raxmet bilimińiz ushın. Assalawma áleykum, bárshege ustazımǵa. Men Jumanazarov Beknazar Ernazarov, házir shańaraqlıman, úsh perzenttiń ákesimen. Raxmet. Assalawma áleykum, ustaz, doslarım. Jáne de oń bolsın deymen 20 jıllıq. Tájimuratova Nabat Orazbay qızı. Házir úy biykesimen, bir qız, bir ul. Baxıt. Eki jumısıma kelsek, jeke tadbirkormız. Diyqanshılıq, mal sharwashılıǵı menen aylanısamız úyde. Diyqanshılıq, pazıl eginlerdi egip, jetkizip atırmız xalıqqa arzan bahada. Sizge raxmet, ustaz, siziń arqańızda bári. Ótepbergen Erpolat Muxamedyarovich, semyalıman, bir perzenttiń ákesimen. Házirde diyqanshılıq penen shuǵıllanaman. Usı kúnge jetiskenime sizlerge mıń márte raxmet deymen, ustaz. Siziń arqańızda. Mıń mıń raxmet. Assalawma áleykum, ustaz. 20 jıllıǵıńız oń bolsın. Men Tóremuratova Ramza Dálbaevna. Sol eki ul, bir qızdıń anasıman. Shımbay SESte laborant bolıp isleymen. Sizge raxmet. Raxmet. Assalawma áleykum, ustaz. Men Dáwletov Baxıt Saqaevich. Eki balanıń ákesi. Fermermen. Assalawma áleykum. Birinshiden, ustaz, klasslaslar, minekey, 20 jıldan beri búgin diydar nesip etip, kórisip atırman. Kóriskenimizden quwanıshlıman. Ózim Mámbetova Gúlzar Orazbay qızı. Men usı mektepti 2004-jılı 11-klasstı tabıslı tamamlap, Nókis mámleketlik pedagogika institutına pedagogika psixologiya fakultetine oqıwǵa tústim. Sonı 4 jıl oqıp, bakalavr diplomın alıp, sol ózimniń kásibim boyınsha Qaraózek rayonına turmısqa shıǵıp, sol jerde agroekonomika texnikumında 14 jıldan beri sol psixolog lawazımında islep kelmektemen. Semyalıman, shańaraǵım, eki qız, bir ulım bar. Sol, jáne ne deymen, hámmeńizge 20 jıllıq jáne bir márte oń bola bersin. Assalawma áleykum, ustaz. Men Sayıpov Salamat Nazarovich. Men usı kúnde xojalıqlıman. Eki balam, bir qızım bar. Diyqan fermer xojalıǵında isleymiz. Assalawma áleykum, ustaz. Men Xojanazarova Nasiba. Bir qızım bar, úy biykesimen. Nazar. Nazar. Assalawma áleykum, ustaz. Klasslaslar, 20 jıllıǵımız oń bolsın. Sizge raxmet, Manar apa, bilim berip oqıttıńız. Házirde Nazarov Ruslan familiyam, Bazarbaevich. Ustaz, sizge raxmet. Neshe balań bar, aytıp bershi, bileyik. Neshe balań bar? Bir balam bar házirde. Assalawma áleykum, ustaz. Sonı bir sorap qoyıńız. Kamera bosadı ma? Sabaq ótip atırsız ba? Menen túsirip jiber. Eki qız, bir ulım bar. Házirde úy biykesimen. Jáne bir márte oń bolsın. Assalawma áleykum, ustaz. Húrmetli klasslaslar. Men Toǵızbaev Paraxat Allıbaevich. Bir ulım bar. Semyalı, nemen, kishigirim isbilermen. Assalawma áleykum, ustaz. Men Qarjawova Nasiba Keńesbay qızı. Házirgi kúnde úy biykesimen, úsh perzentim bar. Baxıtlı anaman. Mına bıyılǵı 20 jıllıǵımız hámmeńizge oń bolsın. Jańa aljasıppan, Dinmuxammed joq eken búgin sabaqta. Постоянно oqıp qala beretin edi. Sebep penen, sebep penen Álimbetov. Álimbetov. A, sol qalǵan eken, ustaz, búgin. Assalawma áleykum, ustaz. Men Quwatpan. Házir semyamnıń, ne qılsam, bir qızdıń ákesimen. Házirgi waqıtta sharwashılıq penen shuǵıllanıp atırman. 20 jıl oń bolsın hámmege de. Assalawma áleykum, ustaz. Doslarım, mine, usı sebep penen 20 jılda ushırasıp qalǵan ekenbiz. Men Tóreyeva Nazlıxan Barlıqbaevna. Házirgi waqıtta semyalıman, úsh qızım bar. Sol jeke menshik biznes penen aynalasaman. Assalawma áleykum, ustaz. Men Qulmuratov Ruslan Tólemuratovich. Úsh balam bar. Eki qız, bir balam bar. Basılıpsań ǵoy. Úy biykesimen. Mına qızlarımnan bir esletip keteyin. Solarǵa túsirip jiber, jaqsılap. Esnazarova Zulfiya, bir minut túrgep alsaq, ya? Eske alayıq. Jaqında kóz jumdı, úsh perzenti bar edi bunıń da. Jayı jannattan bolsın. Qanday jaqın qız. Keleshegi parlaq. 20 jıllıq dep asıǵıp edi. Ómiri qısqa. Ne deymiz? Qalǵan jasın balalarına bersin. Balalarına bersin. Qalǵan jasın balalarına bersin. Qıynalıp atır hámme. El bolıp qıynalıp atır. Ózlerimiz de qıynaldıq. Ata-anasına sabır bersin. Yusupniyazov Iqlas, klasslasımız. Bul da erte kóz jumdı aradan. Jayları jánnette bolsın. Ómir qızlarına bersin, áytewir. Neshe balası bar? Úsh perzenti bar. Úsh perzenti bar eken onıń. Kelinshegi kele almadı. Kelinshegi kele almadı, keliw kerek edi. Qudayım perzentlerin orınlamaǵan islerin alǵa basıp orınlasın. Ne deymiz? Balalarına baxıt tileymiz keleshekte. institutqa oqıwǵa tústim. Sol sizlerdiń jolıńızdı tańlap, ustazlıq kásibin tańlap, Nókis mámleketlik pedagogika institutınıń tariyx fakultetine, tariyx qánigeligin 2006-2010-jılları oqıp pitkerip shıqtım. Házirgi kúnde Qanlıkól rayonı ekinshi sanlı mektepte tariyx páni oqıtıwshı bolıp islep atırman. Shańaraqlıman, eki ulım, bir qızım bar. Sol ózimdi oqıtqan Qálligúl apamız meniń tuńǵısh perzentim Nizamatdindi oqıttı. Sonıń ushın ustazlarımızǵa, sol Qálligúl apa, sizge hám alǵısım sheksiz. Bunnan keyin de usı mına shákirtlerińiz benen birgelikte, amanlıqta kórise bereyik. Izi dawamlı bolıp, 30 jıl, 40 jıl jalǵasıp ketsin. Raxmet. Hámmeńizge hám tabıslar bolsın, al búgingi merekeleriń oń bolsın. Tak, Madreymov Árepbay bolaman. 2010-jıl pitkerdim Tashkent axborot texnologiya universiteti Nókis filialın. Jumıs usı diyqanshılıq, awılda fermer. Shańaraqlıman, úsh qız, eki balam bar. Sol ustazlarımızǵa raxmet, bilim burıshın etip úyretti, bastan baslap. Raxmet. Sizlerdiń arańızda. Men Ótambetov Nájimatdinmen. 2004-jıl mektepti tabıslı tamamladım. 2006-jıl yuridika fakultetine oqıwǵa kirip, 2013-jıl tamamladım. Shańaraqlıman, úsh perzentim bar. Mine, búgingi bayram hámmeńizge oń bolsın. Ustazlar, raxmet sizlerge de. Kóp bayramnan bayram jetkere bersin. Men Kenjebaev Qanat, 1986-jılǵıman. 2002-jıl mektep pitkerdim, 2005-jıl kollej pitkerdim, avtodor kollejde. Shańaraqlıman házir men, úsh perzentim bar. Sol ózim kásip boyınsha jumıstaman. Ustazlarım, raxmet sizlerge bilim bergeni ushın. Men Qudaybergenov Rinat. Házirgi waqıtta sol shańaraqlıman, úsh perzentim bar. Sol ózimiz jańa tarawımızda júrippiz. Raxmet kóp-kóp. Halıńız aman bolıń, bayramlar oń bolsın. Men Bekmuratova Nargiza. Usı mektepke 30-sanlı Kerder atındaǵı, ol gezde Kerder atı, Kerder atındaǵı mektepke 93-jıl birinshi klassqa qabıllandım. Hám 2004-jıl 11-klasstı pitkerip, hám sol jılı 2004-jıl Qaraqalpaq mámleketlik universitetiniń pedagogika fakultetine oqıwǵa kirdim, byudjet tiykarında. Hám sonı 2008-jılı pitkerip, házirgi kúnde, 2009-jılı turmısqa shıqtım. Hám de házirgi kúnde tórt balanıń anasıman, eki ul, eki qızım bar. Házirgi waqıtta jumıs ornım Nókis qalasındaǵı Xantóredegi Nókis rayonına qaraslı tórtinshi sanlı mektepte ruwxıy-aǵartıwshılıq isler boyınsha direktor orınbasarıman. Men Arzıwov Jalǵas, 1987-jılı tuwılǵanman. Usı mektepte oqıǵan edim. 2004-jılı usı mektepti tabıslı tamamlap, Tashkent agrar universitetine oqıwǵa kirdim. 2008-de ol jerdi pitirip, házirgi kúnde jumıstaman. Xojalıqlıman, úsh perzentim bar. Men Abdumuratova Muhabbat, 1986-jıl. Usı mektepti 2002-jılı pitkerip kettim. Men kolledjge tapsırdım, biraq oqıy almadım. Turmısqa shıǵıp kettim. Turmıs táshwishi menen Qazaqstanǵa kettim. Házir Qazaqstanda restoranda povar bolıp jasayman. Eki ul balam bar, Allaǵa shúkir. Sol. Úlkeni Úlkeni 21 jasqa toladı. Áne. Birinshi ret. Birinshi ret. Men Hákimniyazov Turǵanbay, 93-jılı usı mektepke birinshi qádem basıp, sol 2002-jılı pitirdim. Kolledjde oqıp shıqtıq, kolledjde 3 jıl pitirip. Házir qurılıs tarawında jumıs isleymen. Eki qız, eki balam bar, shańaraqlıman. Allaǵa shúkir. Sol, raxmet, ustazlar, sol bilim bergen, sizlerdiń arqańızda usı dárejege jetip, áytewir. Raxmet, bayaǵı, raxmet. Men Abdumuratova Dilfuza. 93-jılı usı Kerder atındaǵı mektepke birinshi klassqa qádem basıp keldim. Úshinshi klassqa deyin oqıdım bul jaqta. Keyin úshinshi sanlı mektepte oqıdım. 11-klasstı sol 2004-jılı sol jaqta pitirdim. Men shańaraqlıman, bir qızım bar. Nomer 34-sanlı shańaraq poliklinikada hamshira bolıp isleymen. Nege ketip qaldıń, aytpadıń ǵoy. 2004-jılı mektep pitirdim. Eki qız, bir balam bar. 20 jıl hámme oń bolsın. Yakupov Amanbay. 2002-jılı usı jerde mektepti tamamlap, kolledjge, kásip-óner kolledjine oqıwǵa keldim. Házirshe Nókis rayon avtozapchast magazinde may almastırıw zavodshasında jumıs islep atırman. Shańaraqlıman, úsh balam bar házir. Men Xalıqnazarov Musabay, 2004-jılı usı 30-sanlı Kerder atındaǵı mektepti pitirip, 2004-2008-jıllar aralıǵında Qaraqalpaq mámleketlik universitetiniń matematika fakultetin pitkerip shıqtım. Házirgi waqıtta sol ustazlarımızdıń jolın dawam etip, ustazlıq nesin dawam etip atırmız. Ustazlarıma raxmet deymen, hámmege bayramlar qutlı bolsın. Neshe bala bar? Jumaniyazov Jánibek, 2002-jıl kollej pitkerdim, diyqanshılıq. Jumıs. Men Bekmatova Gúlmira, 2004-jılı mektepti pitirdim. 2004-jılı men turmısqa shıǵıp kettim. Quda qálese, endi tórt-bes perzenttiń anasıman. Úlken qızım student, úshinshi kurs oqıp atır. Úy biykesimen házirshe. Tawda. Tawda. Sol mektepti, Kerder atındaǵı mektepti 2002-jılı pitirip, kolledjge tapsırdım, kolledjde oqıp pitirip, házir awıl xojalıq sonday kolledjin pitirip, diyqanshılıq. Bala-shaǵań bar ma? Men Madreeva Gúlnaz, 2004-jılı usı mektepti pitkerip shıqtım. Házirgi waqıtta 12-sanlı baqshada tárbiyashı bolıp islep atırman. Úsh qız, bir ulım bar. Joq, joq. Bizde ketip baradı. 20 jıllıq oń bolsın. Men Tilewova Qızlargúl. Men Tilewova Qızlargúl, usı mektepti 2004-jılı tamamladım. Nókis pedagogikalıq kolledjine oqıwǵa túsip, ol jerdi pitkergennen keyin Kegeyli rayonına kelin bolıp tústim. Házir sol jerde 13-mektepke shekemgi bilimlendiriw shólkeminde tárbiyashı bolıp islep atırman. Usınıń bári siz, áziz ustazlarımızdıń mektepte bergen baslanǵısh tálim-tárbiyańızdıń áweli, keyin bilimlerińizdiń tiykarı, sebebi dep oylayman. Búgingi bayram bárshe klaslas doslarımızǵa oń bolsın. Qudayım 30 jıllıq, 40 jıllıqlarda da hámmemiz usınday tórt kóz túwel, awızbirshilikte júre bergeymiz. Shańaraqlıman, úsh perzentim bar. Bári awzıma bolmadılar, ya? Biziń klasımızda bári awzıma bolmadılar. Oǵan звонок, oǵan звонок boldı ǵoy. Mine, shańaraqlarımız bir tanısıp shıqtıq. Boladı, молодец, hámme shańaraqlı, mine, oqıw oqıǵan, oqıw oqıǵanda bir ózlerine tańlaǵan kásiplerin iyelep atırǵan eken. Qudayım, kásiplerińizden kamal tabıń, hesh qashan súrnikpeń. Usı ósirip atqan ul-qızlarıńızdıń ráhátin sol juplarıńız benen teńnen kórip, teńnen qartayıń. Hesh waqıtta jamanlıq kórmeń, jaqsı adamlar menen dos bolıp, jaqsılar joldasıńız bolsın. Hámiyshe kórissek, usınday jaqsı kúnde, 30 jıllıq, 25 jıllıq, áytewir, toylarıńızǵa aytsańız, Quda qálese, toylarıńızǵa qatnasayıq, barayıq, barıń biziń shańaraqlarǵa da. Yaqshı ma, Quda qálese, amanlıqta kóriseyik. Raxmet, sizlerdiń arqańızda bizlerdiń hám atımız shıqtı dep atqanım sol da. Bolmasa qayda, oqıwshı jaqsı bolmasa, oqıwshı ne bolmasa, qayaqta shıǵasań? Bizlerdiń hám sonıń menen sizlerdiń arqańızda ustaz degen attı miyasar boldıq. Raxmet hámmeńizge. Hámmeńizge.